Igual habría que ir tomando nota do que fai este grupo de Pontevedra. Os Jubiletas apostan polo envellecemento activo, Lucía. Sí, e conto eu por Mira que vai o tema. Conta Mira, aí. son un grupo de xubilados que defenden un retiro cheo de acción física e intelectual e por iso crearon un blog que se chama De Vella a Vella, con V e con B, que nel pois se ofrecen actividades, entrevistas, colaboracións que lles dan casi máis traballo que cando estaban en activo. Por qué? Porque queren propoñer actividades que vayan acordes a xente da súa idade. Espera, e non me digas máis. Fuche alí facer unha reportaxe, non me digas. Bueno, cho digo, non, mandei a nenita porque era máis do seu tempo e me parece que non me entendeu ben o que tiña que facer. Hola, preciosidad. Oye, si no lo sabes tú, ya te lo digo yo. Nenita y hacerse mayor. Qué pena, es una pena grandísima, es una penísima. Y he venido a conocer a unos ancianitos que hacen cosas en su tiempo libre. Me dijeron que están aquí los ancianitos. Mira, Manuel, como levas o de Culturgal? Prácticamente está listo, eh? Pepe. Identidad política de Jesús Gayoso. Temos algo sobre a violencia de xénero, non? Estou xa rematando sobre as irmás Mirabal. Eso pode ir en escapadas, mellor que en relatos. Sí, porque do que falamos aquí é de animar a xente que faga escapadas para ver páxaros. Mira, perdona, vosotros sois los jubiletas. Sí, somos. Ay, Dios mío, ¿quién lo diría? Pues quería hablar contigo un momentito. Entón é que ti tamén estás nesta franxa de idade? Uy, yo no, mujer, no. Ay, qué pavera. Me llevo esto que es muy bueno para el suelo pélvico. Pues cuéntame, uy, entonces, ¿qué es de bella a bella? É un blog de ocio cultural, entretenimiento positivo. A ver, Ana, cuénteme, ¿qué es ocio activo? Buscamos actividades que nos podamos facer sin que nos sentamos fora de lugar. Cosiñas adecuadas pa vuestra edad. Pa mí me queda mucho mejor las cosas de jóvenes. Manuel, ¿qué requisitos hay que tener para unirse a vuestros jubiletas? Ter máis de 60 ou estar xubilado. Uy, me falta muchísimo. Que va, muchísimo me falta. Charo, ¿qué tipo de contenidos proponéis? Cosas que a nós nos parezcan que lle poden interesar a persoas da nosa idade. O de menos, porque a mí a lo mejor me interesan. Que ao mellor moitos menos non tes. ¡Uy! ¡Qué asquerosa! Según las etapas de la vida dicen, a partir de los 60 se es un anciano. Yo no es por faltaros. A xente pensa que entramos xa nunha etapa de deterioro e non é así. Podemos seguir participando activamente en cuestións políticas, culturales, deportivas ou de ocio. Y más con la experiencia, que es un grado eso, la veteranía. Desde logo, guapiña. Eu creo que aí houbo química, eh? Bueno, en calquera caso logo vai volver. Creo que Nenita aínda probou algunha actividade. Pois aínda a convidaron a participar nalgunha actividade, non me digas. Home, claro, porque despois dos 60 hai todavía máis vida que antes dos 60, pa que quededes tranquilos, sí? E ser maiores non quere dicir ser uns muermos. Sobre todo lembrade aquel refrán de como te vexo me vin e como te ves, me ves, te verás. Pues ahora voy a echar un ojo al día a día de bella a bella. Y voy en esta bola que es muy buena para el suelo pélvico. No es porque me haga falta, ¿eh? Que yo estoy muy joven. E ti sabes cociñar, nenita? Hombre, claro que sé cocinar, porque toda la vida soy joven. Pero sé cocinar perfectamente. Tarta banoffee. Una tarta qué? Como dices? Que é unha tarta inglesa. A base xa está feita. A galleta con a mantequilla fundida. Vale. Ahora imos a pelar o plátano. Mira, Arturo. Plátano es buenísimo para la memoria. Ora imos a botarlle enriba o dulce de leite. Esto lo aguanta mi cuerpo porque quemo muy bien la caloría, pero esto es potente, ¿eh, Jorge? Home, potentísimo. Para, nenita, home. Hemos montado a nata con o azucre e ahora vamos a botar ya. Uy, qué bien echas la nata, Jorge, por favor, qué arte. Mira, e trouxeches a pandeireta? Sí. Mira, nenita, outra cosa que podes aprender, a tocar a pandeireta. Jolines, Ana, pues no sabía yo que tantas cosas podía aprender. En la casa de... Encarna. Ana, encantada, gracias por todo. E así eso, os mando yo escribo una cosiña pa'l blog. Ai, no. Ti vas facer un artigo, pero ben feito, sobre a non aceptación da idade. Ui,.